Jotono sata kaham. Tini ang live o phaima khe bose. Nang joto sikna thangnai bosoro chini je Omorpur sub division o keha chini Makorai kamio chini Jugita, IB Jugita ni pata lekha tongma abo lekhano grant khe ya ye je keha dumping ground swnamwi mo borjo podatho swnam manwi no khuyokma hiye aro je jaga swnammono abo lekha tongdok swnammono objection ripho brang brang koyek din swkang abono police prosason thangye, CRPF thangye, brang aro keha jur jobordosti khe kheye, dokhol kheye, abono dumping ground khenai, jekhe bo khenai hiye brang abono thango. Hingba chini Maharaj ni dagemung bai chini thangsani je phaing Maharaj je samo bai tiniyo aboro thangye chini Tipra Mothani warriors rok abono ekdom tosnos kheha ang salute rio, brangno salute rio. Jara chini dophani bo, chini jatini bo, chini hani bo, abo lekha o, ha o, abo IB wng Jugitani wngmung tongdok, bra abono jur jobordosti khe lani naimo. Abo chini Tipra Mothani warriors o, abo tini je babe thangye, je protest kheha, je babe thangye, abo kaso, abo brano ang mosto salute rio. Ang tre keha kok bono sancho. Jara greater unity hiye to je wngkhai tongnai rok, Miss Patal Konya, bro thara nini greater unity. Abo bini mungo, IB Jugitani mungo ha lekha tongo. Mami nung aro thang kok thaya pho samaya. Nang jodi chini Tiprasano kaham nai hwnkhe, abo bini lekha mung tongdok, mami bini aro nini borjo podatho khuyokma bini snu sna hangya changya manwi aro khuyokma bebosta khe phi tongo. Nang kok thaya pho samaya. Bro thanani greater unity. Bo de nani greater unity. Ar jara chini Tiprasa dophani mung phachani hiye nai tongnai rok. Nang mami khua bo samaya aro. Mami samaya. Abo chini jati dophani bo khlai abo haba. Abo bini mung khemo tongble. Jodi abo bung mung krwi mung khe se eko. Nang mami samaya. Sanai nao ang chini Santi Bazar devotional nungya. Ang Mister Ranjit Reang ang sanchuo. Nang ang grand salute rio jara tini aro thangye je protest khenai rok. Je aro tini thangya mayok nai rok ang brano mosto kha kaham maya phaio. Bodi kheno chwng thangha khe wngya chwng ma bachanai chini jati chini dophani bo mahani khe mahani bo chwng thwi ri nangnai. Bodi khe chwng thangha khe se chwng chini hano larwk mainai. Ang bono sancho jara to je chini greater unity hiye chini BJP kwrwi khe chini bo nini Tiprasa rokno thangmaya hiye jara CPM khe tongnai somantontro hiye 70 bosor ni singye 35 bosor somantontro hi khe chanai rok nalek mami kau thaya bo samaya aro mami samaya wngya aro nang khana wngya de somantontro hiye chini Tiprasa rokno basta hara basta sai hiye brano jaga rihale tokhe chwng somantontro jaga bro bro sohala abo nang sabo chuya de mami khua bo samaya wngphi abo tini Omorpur Makorai para o je hinkhe gotona wng tongmo nang samaya de khua pho wngkha nango. Chwng joto Tiprasa boni kheno thangha khe chwng bata nangnai. Jekunu jaga pho chini Tiprasa rok jodi boni khe chwngno insult khe tongkhe chini main thai chini ha lekha mung tongdok se chwngno hinkhe tho khe chwng ma bachanai. Dorkar khe thwi rinai, prai rinai chwng khe ma bachanai. Ang nano mosto kha kaham maya phaio. Bo jaga o nang tini thangya chini IB Jugitano nangkhukmang bo ye. Ang bono sancho chini Patal Koinano pho chini NRC ni, NRC khenai khenai hiye rang chahlai. Samung tangnai ukla tai chaina rongthin hazar hazar rang laiya nung Supreme Court o case thumi hiye khehle tokhe last porjonto kma kheha. Tokhe last porjonto chini jati dophano phaiya nung tre keha dophan bru rong yakung rong ya nung brang loge thangha. Chini jatini bo naitong chini sara sara chini je Tripura raijao o tre keha bo kroi chwngno wng thangnai ma. Chini Maharaj sara keha bo wng thangnai kroi. Nung halai chwng Biswajit Debbarma no lama kasoyo buthayo keha pho chini Tiprasani nainai ma, chini Tiprasani hamkraini bo chwng samung tao hin sanai ma khua bo sarok ya. Mami khali nini chair, nini pod ni bodo nung samung tang. Ni waisudi nini bwsantwi pho tongo. Nini bwsantwi ni bobisot no waisudi. Tro chini Tripura rajyo bru poristiti thang tong. Chwng bono se ma waisuknai. Bono se ma waisuknai ang tre keha kok sancho chini ro Santi Bazar ni je keha leader hiye nijeno nije boro leader hin sanai Mister Robindro Reang. Nono keha message hin chowo. Nwng Makorai ni para, Makorai je gotona mo abo nwng khwasuk sa samai ha. Sa saha, apho je gotona mo bong miya khiyo, kerachi luyen bong ni je thoini nayo. No abon gotona twi sa saha, nung Tiprasani hamkrai nai, naini mankhe nung mami saro yang phi aro, mami saro yang phi. Sadi, nung Tiprasani hamkraini jodi naimo tongmai khe nung sadi, Patal Konya nung sadi, dophano phasanai rok. Wngkha o nangnai, chini Maharaj se to chini bo kaham khe samung tang to chwng bo se sio. Chwng ang bo chini Maharaj no joto so chini wngkha o phain tongsa, phain tongsa, prain tongsa, chwng Maharaj no loge marnai. Maharaj no loge riya khe chwng besi din kroi. Chwng kmui-nai, nwng nukha, phainai bo 4 bosor ni sio nini BJP rok ma khe ha. Citizenship Amendment Bill hiya chwngno Tiprasano kmui ma hiya je bill timo, abono keha birud khenai kroi. Mangni, khali nini chair, nini rang, puisa ni bode nwng samung tang, political samung tang. Wansuk di, wansuk ma nango chwng. Mami nwng samung tang abo se wansuk di. Khali nini bo, nini chair ni bo, nini rang ni bo samung tang khele nwng kunu din dok tike miya. Nwng nini jati sniyok khe se, nini dopha sniyok khe se, nini ma sanai, nini dopha ostitto tong khe se nwng pho ostitto tongnai. Nwng sahang ostitto tongma baila ro hawa kunu din ostitto tongya. Manai se nwng. Ang sao guarantee rik sao, 15 theke 20 bosor bonsio chwngno bidesi hiye rukhlaiya khe, ma sanai ano sadi, live o phai sadi. Ang sanchuo, 70 bosor thunga hale, je chak phai khe chak thaha, BJP phai khe BJP thaha, Congress phai khe Congress thaha. Aboni khe tre chwng chole ya. Tao social media jog, internet jog, pa sinini ma nukni ma bruk tongo. Sinini ma nukni ma Amung apa pori ya phung khna. Amung apa ang por, amung apa pori yang bono, bwsarok pori ye si thung. Chwngno bo philyo haba, bwsarokno jate philyo yang thung. Abo bo chwngno lekha pora class 10 jora ang pho phung khna, 11 jora ang pho phung khna, 12 jora ang pho phung khna. Ang bono chwng je simo jora chwng sim bono, 70 bosor chwng thok ha hin sim bono. Tao Tripura rajyo o youth rok 100% ni 90% chini Maharaj no support khaio je bui lama bo Maharaj sara chini keha pho chwngno chini twi khung ema kroi hiye sim bono chwng tao chini Maharaj no support khe ma tongo. Chakri khenai 100 jon si 99 jon chwngno support khaio. Brang lekha porainai bro sio chwngno bekha tao thokai tongyo. Ang bo ang sanchuo, kriyamani, lachiyamani, poimahani bo, wngsumahani bo, soimahani bo, nwng politics ta khedi. Nwng bukti poristiti o nwng suphai tongha to, nwng abo kaham khe sio. Ang bo chwng bo kehano sanchuo. Please, to ro waiha chini Maharaj no chwng thuyasa, bungno loge rilaina. Bono loge riya khe chwng kmuinai. Kmuinai, chwng kmuinai. Abo poristiti phai, phai tongha hin si tongdok. Mami chwng chini Maharaj no loge riya. Ar se sabi kho, Maharaj eto din bro thang tong. Nwng le mani bongni baikhu khe. Loge loge da politics si, loge loge da jati dopha na hai omo si. Keha bo siya. Nwng sasni le ma pho ma porenai, ma pho ma sinai, abo khe se sinai nwng. Nini jati dopha bro thang tong. Ma wng tong. Maharaj bo same. Bung pho simbo no to baikhuo. Nini National Party ni boro boro pod bung yok kaha. Mami yok ka chini jati dopha no bono. Ang ekta kok the keha sanchuo. Chini Maharaj ni Tipra Motha jokhon gothon wng, aphoni chini toksuk jora. Chini Tiprasa dophano chubachu khenai tin Tipra Motha sara keha bo kwrwi kho. Nai nai di nwng, 70 bosor rajniti o, bodi khe chubachu khenai Tipra Motha sara keha bo kwrwi kho. Tao chini Tipra Motha chini Maharaj ni ideology no twiye, pa bro Maharaj ni ideology no phulu kheni naio, je Maharaj jebabe samung tang, aboni khe khenai chuo. Hingba nang maya, na le wngkha bai khemiya, na le rajniti thungni khemse, chini Tiprasa dophano philchani hiye, aboni khe Maharaj no phulu khemse, maya kuno din maya. Wngkha bai khemo bai, nini politics thungni hiye khemo bai, onek difference tongo takhurok. Wngche nangnai chini takhum khurok, jara aini live video nai tongna, ang bono no message hin chuo. Please, tok waiha, tok waiha chini Maharaj no loge rilaina. Mami chwng loge rimiya, 70 bosor bini jat no loge rimai khe chini Maharaj no to 1 bosor phano chwng loge rimiya. Mami loge rimiya, loge rimayo. Ang bono sanchuo, Biswajit Debbarma di mano lama kasuye live video khiye buthaio o. Abo toksuk jora keha pho arrest khemaya. Ar jara sasni sikhok khenai, o bini umungma sasni Facebook o post khenai bono khe arrest khemayo. Ar jara like murder khenai brano khe kwmani arrest khemiya. Mami khemiya. Wngkha nangdi. Jati dophano bo wngkha nangdi. Khali rajniti, rajniti himo bai moha phungya. Ang bono sanchuo, rajniti himo bai moha phungya. Jeta boi, jeta onnai khema abono romdi se sadi. Jodi nang phon politics boi bimani wngkha bai khe tongkhe bono sadi. Biswajit Debbarmano buthaima tongphuk tongsuk jora kwmami romaya. Mami romaya, Makurai kamio, mami chini Jukita, IB Jukitani ha lekha mung tongdao, mami sila phitong, mami la. Abono se wngkha nangdi. Wngkhe no wngnai, biskang jodi chongkra wngya khe, boding khe wngnai. Ang bo please, nang jodi wngkha bai chini Tiprasana ha u hi sa tongkhe, borok bai hala chini Maharaj no loge rilaina. Nwng jesuk je party pho khe tongdi. Jodi nwng 1 bosor, 70 bosor ni si 1 bosor jodi Maharaj no loge rimya khe nwng lo brukya, brukya. ADC o Tipra Motha sorkar phaimon pore chini Tipra Motha rok ma samung taha chuno hiyo. Nang jodi BJP jara aini live video nai tongnai rok, BJP khenai rok, nang boi boi wngkha bai suni nani sorkar o chini Mothani ADC o sa phan ri hang yak boi boi sungdi. Nini ortho montri phai Sitaramon, Sitaramon dek ma hiya nini Bagma o phaiya keha prochar khe thango. 1300 koti chini ADC sorkar no nini phan ri ha hiya. Ek puisa pha phaiya, ek puisa. Riyok ya, samung tangma ya, tawo chini ADC area twi manu ya thuyok. Nini malaria wngya thuyok, miya se je duijon. Duijon chrehero thuyo malaria wngya. Boni skang je BJP sorkar ni skang. Nini masanai golden era pho, golden sorkar, somantontro hi tongnai rok, kchang rok. Brangni somoyo pho, chini Tiprasa area bo malaria wngya, jepho, boni bo watwi season khe, malaria season khe chini bruk thuyo. Mangmi, mangmi thui. Mami thui, tawa sen thuyo, miya aboni karono siya nuya chini MBBS khenai takhu Doctor Debbarma kehano bo jao. Pranab Debbarma no bo jao, abo poni karon bo yo. Abo nini aini karon bo wngya, system ni karon bo, mane ang bo mano ham ha hing hing samya takhurok. Abo hamya actually, chung chiye, siye, abono step lamai khe chamai chakhamo. Hingba, mami chong, tao bo poristiti o klai tong. Golden area pho malaria wngkhe chini Tiprasa area o thuyo. Twi manu ya thui pho chini Tiprasa area o thuyo. Hingba brang sao golden area pho twi manu o ra lama kaham tongo pa sao. Tao pho sabka sab sabka bikas sorkar o abodin khe sao. Mami sayo. Chwng thaha kwrwi bo brang je sabo chwng a nong nai tongbo. Amo bo se sao chwngno. Tawa Tipraland, Greater Tipraland mami ma sai. Gongna o da bau twi omsa chwngno. Ei, nang Tipraland sainai de saiya, nang Greater Tipraland sainai de saiya. Abodin khe kheti ombo se chwng Greater Tipraland, Tipraland ma sayo. Takhurong khurong. Jur jobordosti khemsa nang saindi hingye, kono chung tongthok saimya. Amo takhurong khurang ang nono bono request khenchu jara aini bo video nai tongnai rok. Ang jodi hamya kok samo tongkhe, ano maaf khedi. Ang kok rungjaya. Ang kuno din politics o active o kroi, ang sijaya nukjaya. Hingba, wngkhano ang jati dophano bo. Soyum suri khe thumyok ye, topho chwng si phai ang bo. Ang bo keno samchu, biskangni chobale klai maya. Chwng chini Maharaj no loge marnai, Maharaj sara chini tre keha pho lama phunuk maya. Nukha, je phai, dophani mungo, pha, bino pa, ses, chini dophano pha sa nang thango. Ang bo, bono last request, please, chwng tok waiha, chini dophani mungo, chwng palung laina, chini Maharaj.